Turaga kei na marama, cauravou kei na gone yalewa, ni sa kidavaki tale ena wase ni gauna dredre ga mo cegu veitokoni kina. Bakers Fresh Breakfast Crackers. Au qai tiko na siga levu edai sa ratou qiri tiko mai ratou na Netball Fiji. Io, eda mo sa ni qito. Sa na ratou vei Grog. Oi! Io. Baleta ratou sa vakarau qai tiko na Netball World Cup. Io. E caka sara mai Cape Town mai South Africa. Right. Na ika28 ni Julai me yacova na ika6 ni siga ni vula o Okosita. Tukuna mai o ratou vei au. O kavetani sara ga qiri mai. Tukuna, keitou dau rogoca tiko iko dau gunu yaqona, dau gunu pauta. Keitou via pautataki iko ga ni se bera ni keitou gole na World Cup, vaqo mai. Kena totolo ga na kena vinaka. Se qo na mixed team. O keda? Na mixed team. Tukuna ko na mixed team. Orai. O ratou sara na gone yalewa na Fiji, o ratou na Fiji Pearl. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko na timi ni gone yalewa, o ni gole tiko qori, o ni vuku ni kena matataki tiko na noda vanua, na vuku ni qito netball. Mo kere mada vei koya me daru lako vata kei koya na yakavi qo. Sega, e sureti ga ke o Michael Radua vata kei iratou na gone yalewa Netball Fiji. Raica mada, raica mada. E sega ni vinakati so na vakaoso, so na vakatatao vaqo. O koya qo me sa joint account vata na ratou na. Io. E, vata na joint account sa qai tu qo i. E, baleta ni lako mai na veisureti me ra so na ratou na. Me qai yaco na koya na vale sa tu mai Kaumaria. E dua na ka au sa raica tiko vana ivolamata na gauna qo, e. Io, io. E levu sa joint account tiko, e. Io, dou. O tamai tinai Ana. Io. O tamai tinai Faith. Tamai tinai Junior. Tamai tinai Junior. Right. O iko tale ga me sa na joint account o iko vata kei. Sega, e kila. Na cava na account, na cava na. Me sa tamai tinai Deborah. Io. Ena vei matata ya. O rocorocoro. Kila o Zuckerberg, ko e biuta mai na ka qo for privacy purpose. Vei keda na mai vei joint account tiko, e vakabauta tiko, you lack of trust in your partnership. Io. Na leqa ga ni nomu trust taka na nomu partner, iko na vei joint account, mo raica kece tiko na ka. Who are you? Io. That's a private message. Io, ni o sa va partner, ouch, ni sa drau sa veiwatini vata kei tinai Deborah, drau sa dua ga. Qori dua na Kalou, dua na ivola. Drau sa dua bau ga na ka sa nona. Ka sa nona, sa nona. Kena ibalebale ka ivola, e cava na ivola? Io, io, ni joint account ke. Ivola. Au a sa kerei oti dua na gauna. A kerei oti. Ni cava na nomu sau ni taro vei? Au tukuna vei koya, e sega, vosota. Na sala ina noqu oro maka sara ni ila. Au tukuna vei koya, sa join ga i ke. Ko na ka ni monalivaliva sega. E? Io, au tukuna vei koya, sega ni rawa ni daru joint account. E tabu. O koya tale ga sa qai lai vakasamataka vakamalo o koya. Io, au dau vakasamataka tiko ni. Na cava daru joint account tiko na sau ni taro ga qo na hit taki iratou, e ca. Trust taka tiko nomu partner. Right. Iko, cava iko? Sega, baleta ni dua ya sa au rogoca tiko ni so, sa tukuni tiko ni sa ra joint account mada, ra qai add friend tale tiko. E, sa ra joint account, ra qai add friend tale tiko. O ya cava na post o ele? Io, tu na post ya, kakua ni add friend tiko, me ni ko sa, cava na sa drau joint account tiko. Me ca, me tu lele tolu. Ni dau cava, threesome se threesome. Mo dou sa, me tou sa le tolu. Io. Io, e mada, e au diva me da tu na gauna liu me lima se ono tu na watiqu, e. Io. Tu ga tabana ni masikani kana, ko tiko na werewere. Masikani kana. Na veitabana. Io, io, io. Qai lako ni vaqo sa set tu mo, qai lako ni vaqo sa set, sa sega ni lako. Io, veisau ni taro vinaka sara ko tukuna, ouch, e. Io. Kevaka iko na, o vinakata tiko mo drau sa joint account vata kei ta na Facebook. Right. Kena ibalebale ga. Na trust e sega tiko i ke. O trust i koya. Iko sa vakacabora vua na mama e ligana. Donu vakavinaka. O trust i koya. Io. Io. Kena ibalebale ga iko sega ni trust i koya tiko, iko vinakata me ka kecekece ga me o sa via kila. Koya na ka ya na veileqa tiko vaka iko na gone tokatoka ya ko tukuna tiko ni maroroi tiko na itaba ni da na qai vaqo. Sa na gunu tiko vaqo, sa na veve toso cake mai na nona vakaraici. Sa na veve, sa gunugunu tiko vaqo ni sa na veve toso cake mai na GARO. To, oti ga koya tatara nona taga. Tatara nona taga. Tara mai o koya na itaba kei nodratou na. Io. Au vakasaroqo vei koya. Ia na gauna cava sa qai kina, tukuna o koya, na gauna ga ni toso cake tiko noqu mateni. Io. Na gauna ga au toro tiko kina na itaba kei neitou na, vuki. GARO. Na gauna ga au sa rairai vinaka mai kina vei au na matai neitou na, sa curumi au mai na GARO. Au sa tu cake sara vakamalua. Tara na tekisi. Sa tara na tekisi, meu sa qai vale. Baleta kevaka e sega, ena loma ni vale ni danisi ya, au na temaki kina. Io, right. Baleta au gone tematemaki rawarawa. Au na oti sara ga o koya vei ira noqu friends ko ra join account, au na messenger taki ira yani, no trust, no trust, no trust. Me ra lako yani me deliver taki yani vei ira. Au sa sega tu ga ni ra ni join account kei neitou na. Baleta, baleta. Baleta gone, baleta ko. Ia kevaka so trust taki sara vakavinaka, sa rawa ni ciqoma kevaka mo drau join account. Ia, rawa ni dua na join account, oti sa vakaidemesi, va tale tu noqu sideline. E, tavi na qori. Au vaqarai koya dua na siga mai na Facebook, o taciqu Demisi. Pue, au qai raica ni o koya e vica vata tale. Vica vata. Dems Kakaya, Kakaya Demisi, cava tale. O koya tukuna o koya, tu ga na noqu account ga, personal ga, ia tu na neirau account vata kei neitou na, ia tu tale dua noqu ka ni account ga ka ni vale ni cakacaka. Right. Au vaqo, segai. Sa kauti mai na noa tacimu. Au raica tiko va na mona levelevu ni sa taba tu kina. Io, sa taba tu kina. Iko vakasamataka sara na gauna iko start kina ke. Turaga kei na marama. Io. Joint account, e? Io. Iko me sa na joint account, me sa na yacamudrau vata kei nomudou na. E sa na yaca i keirau qo. Paula. Io. Versus Sera, but keirau na veivala tu ga na joint account. Turaga kei na marama, da vakavinavinaka tiko vei Bakers Fresh Breakfast Crackers.